هو الحي القيوم وأزول على من وبه شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد لابز وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: أما برهان وجوب صدقهم عليهم الصلاة والسلام فلأنهم لو لم يصدقوا للزم الكذب في خبره تعالى لتصديقه تعالى لهم بالمعجزة النازلة منزلة قوله صدق عبدي في كل ما يبلغ عني. Telah berkata Habib Sanusi, adapun bermula dalil bahwasanya para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam itu wajib bersifat sidik, yaitu seandainya mereka kada bujur, yakni fi dakwar rasul wa fi tablighi ma umiru bi tablighi. Sidik artinya benar, pertama mengaku jadi rasul, kedua menyampaikan hukum yang disuruh mereka itu menyampaikannya. Jadi kalau ditanya sidik apa artinya, benar. Apa yang benar? Yaitu pengakuan beliau bahwa beliau seorang rasul. Yang kedua, penyampaian beliau bahwa yang disampaikan oleh beliau memang benar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sidik artinya dua macam, pertama fi da'war rasul, kedua bi tablighi ma umiru bi tablighi. Nah, seandainya kada bujur mereka itu berdusta mengaku jadi rasul atau berdusta menyampaikan hukum, padahal kada ada hukum nang turun, mereka padahakan bahwa mereka dapat perintah untuk menyampaikan hukum. Misalnya mereka itu berdusta, lazimal kidbu fi khabarihi ta'ala, niscaya berdusta juga Allah Ta'ala pada membenarkan akan mereka, fi khabarihi pada membenarkan Allah Ta'ala, karena Allah maha barakan tuh membenarkan. Jadi amunnya mereka rasul berdusta, berarti Tuhan yang membujurakan umpat berdusta juga, karena membujurakan orang yang berdusta. Nah, Tuhan tadi bi khabarihi maha barakan bujur membujurakan nabi dan rasul tadi kayak apa? Adalah suah Tuhan bependerkah atau apa naninya, nah li tasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizati. Tuhan membujurakan para nabi dan rasul itu mengaku jadi rasul atau menyampaikan si rasul tadi kepada umat, bujur jer Tuhan. Tuhan membujurakan itu bil mu'jizati, dengan didatangkan Tuhan sesuatu yang dinamakan mukjizat. Jadi bahasa Banjarnya, dalil nabi bersifat sidik mukjizat. Minta dalil, bukti bujur nabi itu mengaku jadi rasul. Apa bukti? Mukjizat yang diturunkan Allah. Mukjizat ini seperti kata-kata daripada Allah yang membenarkan pengakuan itu.
an-nazilati manzilata qawlihi, mukjizat tadi menempati akan satu ucapan daripada Allah Ta'ala, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni, bujur hambaku itu pada menyampaikan sesuatu yang daripada aku dan mengaku jadi rasul. Jadi dua macam tuh, sadaqa abdi, bujur hambaku tuh, nang inya mengaku jadi rasul tuh sadaqa abdi. Lawan inya menyampaikan hukum itu memang sadaqa abdi, dasar bujur hambaku tuh. Nah, penderan Tuhan ini didapat di mana? Mukjizat yang Allah turunkan. Seperti bebener mukjizat itu, seperti, jadi modelnya bahasa kita sekarang dukungannya tah. Dukungan Allah kepada Nabi itu apa buktinya? Mukjizat. Jadi mun hendak dihalusi bahasanya lah, Nabi itu benar mengaku jadi Rasul, menyampaikan hukum. Dua, Nabi itu bujur. Pertama, bujur pada mengaku jadi Rasul. Kedua, bujur pada menyampaikan hukum. Bukti Nabi itu bujur ialah Tuhan membujurakan. Membujurakan apa? Membujurakan pengakuan itu tadi, lawan penyampaian itu tadi. Seandainya Nabi itu berdusta, ada pada mengaku jadi Rasul, pada menyampaikan hukum, niscaya Tuhan itu berarti membujurakan orang nang dusta. Membujurakan orang nang dusta berarti luput. Nah, Tuhan luput hukumnya mustahil. Nah, mana buktinya Tuhan membujurakan? Bil mu'jizati. Nah itu. Nah, jadi mun hendak diingatakan gitu, Nabi bersifat sidik, artinya benar pada mengaku jadi Rasul, benar pada menyampaikan hukum. Buktinya apa? Dua. Pertama, bagi orang yang sejaman dengan Nabi adalah buktinya mukjizat. Bukti bahwa Nabi itu bujur nang sejaman lawan Nabi adalah mukjizat. Adapun yang tidak sejaman dengan Nabi yaitu al-khabarul mutawatir. Dalil yang kedua, bukti itu Nabi bujur bersifat sidik, berita sejarah yang kada berdusta. Berita sejarah nang mutawatir, nang sambung besambung, bahwa berita itu kada akan kawa didustakan. Walaupun kita kada suah melihat Baitullah misalnya, tapi berita ini bilang beruntun memadahkan dasar bujur ada Baitullah di Mekah. Walaupun kada melihat, maka kabar itu kawa dijadikan dalil. Khobar orang banyak kawa dijadikan dalil. Nah, kita kada melihat mukjizat yang pernah terjadi di zaman Rasulullah, tetapi khobar ini menyeraput orang membawakan, ini membawakan kabar, ini membawakan kabar, ini membawakan kabar. Maka kabar ini ngarannya karena banyak mutawatir. Nah, kalau kabar itu banyak, kawa diulah dalil atas kebenaran berita itu. Nang ngaran Nabi tadi mengaku jadi Rasul, apa buktinya jar orang awam weh ini nih? Unda dihabari orang. Mukjizat kita kada melihat, ya kan? Mukjizat kita kada melihat nang kejadian-kejadian nang aneh nih. Nah, unda jadi yakin Nabi itu bujur, ulama mahabarakan, guru-guru unda mahabarakan. Nah, Sidin pulang dapat dari guru Sidin. Guru-guru Sidin ini kada sikong pulang menyeraput bertaan mahabarakan mukjizat tuh begini-begini, ya kah? Mandana lahul qamar wa nazal salam alaih. Semenyan tuh mengakui kalimat itu dalam syair, jangannya berdusta, pengarang tuh pasti dihual orang bahwasanya bulan turun ke hadapan Nabi dan memberi salam serta mengucap dua kalimat syahadat di hadapan baginda Rasul. Masuk
ka dalam awak baju Nabi nih jalan sebelah tangan kanan sebelah tangan kiri dibelah dua, bebalah 2 bulan. Masuk Mbah Tur, keluar pulang, sampok naik ke atas pulang. Mbah membaca doa 5 syahadat lan beri salam. Orang kafir nih kayak ini mahadangi ujar orang kafir, Muhammad nyawa bujur kada jadi nabi, bujur aja sih ndak rasul. Apa buktinya? Nyawa aja hendak apa? Nah itu mun sidin nang hendak anu diakalani sidin nyawa aja hendak apa? Jadinya tuh bulan nah turunakan ke sini. Masuk ke baju pian, belah 2 keluar pulang. Bilanya pian kau mendatangkan itu ulun percaya pian jadi rasul. Sembayang Nabi 2 rakaat tuntung sembayang turun bulan. Nah itu ngarannya gawian bulan turun toh, nang maulahakan bulan turun tuh Allah. Nah gawian Allah nih sama Tuhan bepender nang jar hamba unda mengaku jadi rasul tuh nah bujur kada bedustainya mengaku jadi rasul tuh. Jadi perbuatan Allah ini menempati ucapan ya kah, ucapan daripada Allah. Nah itu kita kada ketemu. Kita yang jadi dalil bahwa Nabi bersifat sidik adalah al-khabarul mutawatir, berita yang kada mungkin dusta. Nah itu nang dicatat artinya nang kawa diyakini, artinya nang harus diyakini minto Nabi bersifat sidik. Dalilnya 2, mukjizat dan berita yang kada kawa didustai lagi, kada kawa didustakan. Paham nggak dulu tak? Nah jadi kalau mukjizat mun kita Quran kita juga tahu di balaghah, jadi kada tahun itu mukjizat. Nah kada bisa ya Allah mana tahun itu mukjizat membaca benar amunnya nang di zaman Nabi itu melihat langsung ya kalau kijang beri salam, ya kalau biawak memberi salam, wadhabbu wal ghazalah semenyaan beri salam, kijang ditangkap orang minta kalah badi buru orang. Ujar Nabi napa neh menangisnya, ujarinya ulun tadi di tengah hutan, imbah di tengah hutan ditangkap oleh pemburu. Ulun jadi ke tengah hutan makan, tujuan ulun makan bisi parut hendak menyusui anak. Di tengah hutan ulun ditangkap pemburu. Jadi ulun ini mohon ya Rasulullah bahwasanya meminta kepada pian pertolongan. Padahal kan lawan pemburu ini lapas ulun, atau kayak ini aja inya hendak memakan daging ulun juga sawatakan dulu ulun menyusui anak ulun. Imbah ulun menyusui anak ulun, ayo aja lagi ulun anu tangkap bunuh aja lagi ulun. Rasulullah orangnya kada pemurunan kasih dan sayang luar biasa. Jadi mohon Nabi kawal aja Nabi dilapas kijang niloinya menyusui kesian ninya lapas saja dulu nyusui anaknya banyak jarnang orang beburu ini apa jaminan an bujur jawabang lah jaminan ninya babulek ngaran kijang bila dilapas wassalam. Ujar Nabi unda jaminannya inya sudah berjanji londa bila tuntong menyusui pastinya datang ke sini. Nabi jaminan bilanya ada apa-apa aja Nabi anu jam kadusa manu kijang tuh dilapas dasar menyusui kesian tuntong menyusui mun kayak perpisahan tuh panglawan anak tuntong menyusui tuh mun betetangisan besesedihan bulik pulang jamnya hampir lewat sudah. Nabi bilang hendak di mamainya bener oleh pemburu ini sudah bicara tahu di Nabi juga sih kong ini siapa jadi pindah bermamai ini mana nih jam sudah terlambat ya nang pemburu nih dan ngija dulu aja Nabi buka kijang tuh ikam mulai dari anaknya tuh nah lancingnya buka sampai tersungkur di hadapan baginda Rasul. Maka dengan melihat itu Nabi tambah maras. Si pemburu nih kada bersifat maras lalu sudah nang katahu di Nabi kada bisi kasih sayang nggak pulang. Imbah melihat nang itu lalu terima kasih ujar siapa? Ujar si nih kijang nih lawan Rasulullah, artinya menjaminakan ulun melihat nang kejadian ini. Oh jinya ini kada sembarang orang nenek kau bisa bepender lawan kijang nih
melihat nangga itu ya nang di tengah lorong itunya di tengah hutan situ, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iya nang kijang sujud lawan Nabi mengucap salam boleh belum. Wadhabbu wal ghazalah itu dalam kitab Maulid Habsyi. Kalau kisahnya kalau kada salah bahari dalam Fathus Samad kalau kada salah. Mun aku mengesahkan yang itu kan kayak sandiwara karena menangisan kesian kada dalam bisai. Kada dalam bisai. Itu diantara artinya bujur Rasulullah itu jadi Nabi mengaku dan menyampaikan hukum. Jadi mun mintu pang kada ada mukjizat yang mendukung ada orang mengaku jadi Nabi, itu nyata benar dustanya. Unda Rasulullah, bukti unda Rasulullah, unda kau membedakan mana hintalu laki mana hintalu bini. Itu lain. Allah masih orang alabiu. Orang alabiu tuh kada intalunya Jepang tahu mana laki mana bini. Hatan itik tuh beulah ano intalo beguplah neh. Hatan beguplah tahu dah orang alabiu mana laki mana bini. Belum lagi keluar hintalo. Mun hintalunya aja sudah keluar dari burit. Nyatan bolah intalu tahu orang alabiu mana itik laki mana itik bini. Jelas saja Bang, nang di atas laki nang di bawah bini. Mendalil unda jadi rasul jadinya bukti unda jadi rasul intalu laki intalu bini tahu itik laki itu kada kok diulah dalil udah dalil dukungan itu ada nabinya anak apa aja nabi bulan turun nyebuannya ayo. Qala syarihu hadza burhan wujubi sidqir rusuli alaihi wassalatu wassalam. Ini penjelasan akan datang, yaitu menyatakan bukti wajib bersifat sidik para rasul. Sidik fi dakwahum ar-risalata ninyana wa fima yuballighunahu ba'da dzalika lil khalqi. Nah itu. Jadi fi itu huruf jar dakwa majrur muta'alliqun bisidqir rusul tadi. Jadi sidik benar-benar mereka tuh benar apa? Pertama fi dakwahum ar-risalata mengaku jadi rasul. Nang kedua apa? Wa fima yuballighunahu dan pada yang mereka sampaikan itu nangaran sidiknya mereka menyampaikan tadi ba'da dzalik imbah mengaku dzalika dakwana kamana menyampaikan lil khalqi bagi napa umat minta bahasanya leh bagi umat sidin ya Allah bagi umat sidin. Wa hasilu hadzal burhani bermula hasil pembicaraan tentang dalil ini annal mu'jizata allati khalaqahallahu bahwasanya mukjizat yang Allah maulahkan akan mukjizat itu ala aidir rusuli atas diri seorang rasul hiya yang arti dari mukjizat itu amrun khariqun lil adati yaitu perkataan atau perbuatan amrun bukan fi'lun bukan qaulun tapi amrun a'ammu minal fi'li a'ammu minal qauli amrun baik ucapan atau perbuatan khariqun lil adat nang menyalahi adat mukjizat ngarannya makrunun bitahaddi tapi perkara yang menyalahi adat tadi dinamakan mukjizat makrunun bitahaddi disertakan imbah mengaku jadi rasul. Jadi mun kada mengaku jadi rasul ada perkara menyalahi adat bisa dikatakan karena karamat ya lah ini nang makrunun bitahaddi amrun khariqun tapi makrunun naatnya bitahaddi ay bidakwahum ar-risalata bidakwar rasul. Jadi misalkan ada zaman bahari itu seorang mengaku nabi lalu mbah tuh apa buktinya jadi nabi lalu turun mukjizat artinya apa perkara
kejadiankah, perkataankah yang menyalahi adat? Perkara menyalahi adat tadi Allah nama ulahkan untuk apa? Membenarkan pengakuan seseorang itu tadi menjadi rasul. Jadi hakikat karamatkah, hakikat mukjizatkah, hakikat irhaskah, hakikat maunahkah, semuanya itu adalah af'al Allah Ta'ala. Jadi siapa mendustakan mukjizat sama mendustakan kudrat. Siapa mendustakan kudrat hukumnya kafir. Siapa mendustakan karamat maka mendustakan kudrat. Siapa mendustakan kudrat hukumnya kafir. Nah lalu definisinya itu, jadi kalau di TV aku tuh berpikir Jopang ada pengobatan toh betulis napa jinya mukjizat asal ada pas saja pang kalimat tak, karena kalimat mukjizat itu kakayah rasul. Iyalah itu coba ada di TV nih tuh tukang cetak aja nang salah tuh ikam mukjizat jar bila bawa obat ke situ ampih mukjizat kadanya mukjizat pang itu paling kada ya selain mukjizat itu aja, karena mukjizat itu apa? Sesuatu perkara menyalahi adat turunnya kepada orang yang mengaku jadi rasul. Namanya perkara yang menyalahi adat itu mukjizat. Nah kalau orang itu belum menjadi rasul, ngarannya perkara menyalahi adat itu irhas. Kalau kepada wali ngarannya kalau orang ahli ibadat ada perkara menyalahi adat tapi bukan wali, ngarannya mau. Nah kayak itu kalau bahasa anu nah definisi lugat Arab. Jadi ada weh ini nang mengaku bisi mujizat atau orang yang memadahkan itu mujizat, nang memadahkan tuh nang luput. Ya kalau salah toh, salah nih tuh salah. Nang memadahkan nang salah munsidin ini kok kada mengaku dapat mujizat pang lah, tapi weh ini kan bahasa Indonesia ini kada paham juga kok. Allah aja sayang lawan umatnya, mau kayak rasul Tuhan dah. Jaka bahasa tuh Allah sayang lawan hambanya ranai. Mun umatnya tuh biasanya kak Nabi lawan siapa? Rasul. Han jadi terlalu pintar bahasa luput juga akhirnya. Ya Allah, memujizat tadi luput tuh salah, karena arti mukjizat perkara memang menyalahi adat. Arti menyalahi adat tuh biasanya bilanya orang telah bagana di atas banyu pasti timbul kopiahnya. Artinya awak kating galam mintolah itu adat lah. Adat tuh artinya bilanya begatuk api luyuh itu adat. Lalu ada kejadian berjalan di atas banyu, nah berarti di luar adat. Nah itu arti khariqun lil adat, artinya menyalahi adat. Begatuk api kada luyuh menyalahi adat. Tinggal orang nang memegang menyalahi adat di siapa? Amun orangnya sembahyang kada, ya kalau puasa kada, ngarannya bahasanya tah nyalahi adat diopang nenek wali lah nenek mungkin sing sembayangan asing puasa, ngarannya lanjuran dilanjur Allah. Ya lah amunnya orangnya wali ngarannya karamat. Nah dijapai batu jadi amas di luar adat, tangan sidin jadi percetakan amas. Pikirakan nih kan ini tejak dosa bola mesin ketekan cocokan ke listrik kada mbak dijapai batu jadi amas. Ada kegampangan entakan nak kita sekolah picik sidin hidung kita jadi amas kalau lebih hinak lagi itu bang. Artinya tuh di luar adat. Nabi bang karamat mukjizat, rasul bang mukjizat sebelum diangkat ngarannya irhas. Yalah nambah kucup jeriji kada sing minum susu umah Nabi Ibrahim ngelak mbak diandak di mana di hutan apa Namrud sudah mencari seorang anak nang bayi lahir laki-laki bunuh nang umah sayang disuruh mandak dalam hutan gua kelak dilihati tiap isukan ayo ikan dilihati nah ngucup nah datang nang umat jadi Nabi Ibrahim bayi lagi nih pian ngedosa sakit hati ngedosa takutan mai ulun ada jeneng jaga bayi ajaib lah ngarannya nang kada suah kada patut bepender hanyar lahir nih bisa bepender ngarannya irhas. Diangkat belum menjadi nabi belum ngarannya irhas. Nabi Isa itu juga lah
Kayak apa beban Nabi apa Siti Maryam 9 bulan paling kada dipitnah orang bahwa melakukan perzinahan lawan Yusuf. Yusuf pula nang tukang khodam masjid, hadam masjid. Padahal Yusuf lawan Maryam ini kada suah terdapat. Ya kalah Yusuf di bawah, Maryam di atas. Jadi membersihi masjid nah. Itu kalau dalam marah labit tak anu kisahnya tah. Padahal kan orang lawan Yusuf. Jadi pula mahapak ini kada malang-alang abah nyawa kada pelacur, mama nyawa kada pelacur, nyawa jadi pelacur dasar menyupanakan pula sampai kuntu nasyan mansiya. Jaka kawon dan mati jadi nang Siti Maryam. Berapa beban diusir orang, disambati orang, tapi Tuhan menghibur. Digamati Tuhan pas lahir bayi nah ya Tuhan Maryam hujan banyak pendar ini pejak bila orang takon tunjuk ke kanak nang ke kanak tuh tunjuk bisa jakawa ini itulah jangan tapi madahan memfitnah dulu alihailah jangan wani madahan menuduh dulu ada nih tes napa jurang nah DNA soalnya Bilal abahnya iya kah? Nah tahannya menyandang 9 bulan lebih toh kada melawani bini pejak sampai begana di padang pasir ya nambah lahir tuh kasihan iya kah mbah lahir tah kada ada nang apa-apa di bawah pohon kurma lahir mbah lahir lalu menagok aja lawan buah napa kurma Siti Maryam itu nang lalu bila orang tembak melahirkan bagus memakan kurma apa alasan kurma itu banyak dimakan bagi orang yang melahirkan supaya pitram tahu lah pitram ya rampet 3 kilo ikam keluar kada malang-alang apalagi sawat 5 kilo lahir rabid lalu kurma dihantop wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya buyang jatuhan tuh buah kurma pohon kurma tuh ya nang guguran sungai mengalir diatur oleh Allah Ta'ala ada pangbacaannya ya musawi sawaha ya mudawi dawaha apakah kan ke situ rampit sekali gen hafal aja Allah kelajuan guru tujuan nyawa kada bisa bini juga betakon juga dijapai dulu pun bini tah ya musawi sawaha ya mudawi dawaha terus nah pas rampit lalu ya paksa merabit pulang aduh nah itu tadi ngaran mukjizat naatnya makrunun bitahaddi yalah ai bidakwar rasul beserta dengan pengakuan rasul itu ngarannya mukjizat kalau karamat itu kepada wali-wali orang-orang saleh tah anu bipai bini ulun nakal betul ulun pokoknya kayak pekah anu bilang hapus saya bilang manu ulun terus jadi jar Habib nah dang dulu melah kopi ulun aja sidin kopi batu tangan sidin nih keluar di Hadramaut kejadiannya keluar dari kelangkang lolongkang batu tarik sidin minum air dikit nah jadi nang laki nih aja buliknya aja sih bulik ya insyaallah bininya bagus saja bulik kayak di Mekah di Mekah nih buka Hadramaut bulik kayak ke Mekah pulang sekali dilihat bini pina bagus datang di mana kak jakanya yang tak bagus pernah bingung ada apa gerang janya kada ulun ni jera samanya sawanya kana dosa lawan pian mau lulu pian mahapak pian ulun sadar mbah ada ajaib jua pang ada tangan masuk ke lolongkang nya masuk tangan ke lolongkang ulun memberi kopi ulun minum batu hilang jam berapa nyawa dapat kopi itu jam ini bila kejadian harinya ini ingat tang laki nih Abu Bakar as-Sakran nenang menjulong nek nah
karamat ngarannya. Ada kita wala datang di mana karamat palingan bakal rame. Jujulan di burit karame ngaran. Iyalah. Datang di mana dapat karamat. Tingatakan tulah definisi mukjizat, karamat, ya Allah, maunah, istidrat, dajjal atau istidrat, gondol benar raksasa, datunya raksasa, keluar kena perak akhir kiamat, arak akhir zaman. Nah, inyam apa aja kehendaknya kabul, hujannya kabul, stopnya kabul. Laut seberatan laut di dunia ini nak kumpul, ikas buku lalinya aja, tinggalan nggak ada buku lalinya. Bayangkan nih kamu urangnya kayak apa? Maka bilanya kada mau nuhan akaninya di gergajinya, gergaji dajjal kayak apa? Karena mungkin halus. Tangan dajjal gondol gergajinya halus asal kada medai. Nah itu jinya nyawa percaya kada udah jadi tuan belakang percaya sembelihnya. Maka dibayangkannya surga di kanan, neraka di kiri. Bila nyawa masih surga, nah bila masih neraka. Apa aja iwak di laut, nah hiu tuh kira anak julung-julung aja. Mbah ditanang ditatainya, nah di anunya ditatingnya di matahari masak najinya makannya mak. Anak apanya iwak tuh apa kalian manggangakan. Ayo. Tapi di dahi betulis kafir, matanya bular. Jadi jer orang ahlu sunnah wal jamaah Tuhan mustahil bular. Tuhan bular. Tang di mana hambanya aja sempurna, Tuhan bular. Bular mata Tuhan ya Pak, mengukarakan kacamata ngalih. Dalam kitab Fathul Majid kalau kada salah rambutnya aja kayak akar anu ranting pohon, rambutnya kayak ranting pohon, suruhnya kayak apa? Bukan dalam Fathul Majid anu manakib dajjal. Lebih nambah berkat membaca. Ya Allah. Nah, ma'a adamil mu'aradati pulang, ai ma'a adamil qudrati 'alal mu'aradah, beserta kadada kawannya mahual karamat an mukjizat tadi. Mbahnya pang bulan turun masuk ke baju Nabi, kasih bunyian lagi benganga jamin tuh mahual karawal lagi. Itu ngaran ma'a napa tadi? Adamil mu'aradati ay ma'a adamil qudrah, kadada kemampuan lagi alal mu'aradah atas melawani, atas mahua hinip kasing bunyian. Asing bunyian lagi banyak mukjizat keluar. Masya Allah. Semenyaan Nabi bisi mukjizat, semenyaan Rasul bisi mukjizat, tanda mereka benar mengaku jadi. Nah iya kah? Lalu itu Rasul, kalau wali jer bolehlah mengaku diri jadi wali, boleh buka ihya ulumuddin dah. Imam Ghazali menyatakan boleh wali mengaku jadi wali. Arti boleh di sini dapat izin untuk menyampaikan. Di akhir hidupnya Imamul Ghazali berjalan ke pasar kemana-mana, beliau bilang anal kutub, anal kutub, anal kutub. Siapa ingin memandang kutub, pandang aku. Tentu dapat izin dari Rasulullah. Mun kita ana mengutup, ana mengutup. Datang di mana anak kutub, palingan anak ketujuh mengutup, anak ketujuh mengutup. Iya kah? Kutub itu presiden wali di zaman itu, kutub ngarannya. Bahkan dikenal oleh ulama masyhur Imamul Ghazali Qutbul Ulum. Artinya kadada orang alim melebihi kealiman Imam Ghazali. Itu pangkatnya Imam Ghazali. Kalau magam kedudukan kadada nang melebihi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau ahwal perasaan hati ada nang bisa melebihi pembicaraan kealiman selain dari Abu Yazid Al-Bastami. Semenyaan itu mereka kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang hebat, ialah orang-orang mulia. Nang bilanya disebut nama mereka akan turun rahmat kepada nang membaca atau kepada nang mendengar. Bahkan apabila ditulis nama mereka dengan dasar cinta, itu pun menjadi sebab rahmat Allah turun.
Ayo kan sampai dalilnya mana jar mah mencari dalil nangaleh. Rasulullah bersabda bahwasanya dalam syarah dalailul khairat, barang siapa membaca salawat kepada aku, ujar Nabi, atau menulis salawat, mintalah hadisnya tah, menulis salawat kepada aku, dibaca ataupun tidak. Namun ada ulama menyatakan bahwa menulis dan dibaca. Maka selama tulisan itu ada di kitab, Allah turunkan rahmat kepada nang menulis. Hadis. Itu dalilnya tuh hai. Itu dalil kan Nabi jar namuhai. Nabi wali Rasul tuh nyokada tahu ka wali itu nurut siapa? Nah, wali itu nuruti siapa? Nuruti Rasul. Apa yang ditemui oleh Nabi dan ditemui oleh Rasul akan ditemui oleh wali dan orang-orang saleh. Maka itu kada mau belain bedanya itu benar itu Rasul ini wali, ya Allah. Itu hebatnya lah orang-orang saleh tuh. Ada kita nih orang salah. Jadi bilang jauh benar anu panggangan lawan langit. Nah, tanzilu khobar bagi napa annal mu'jizata. Bermula mukjizat tadi nang dalam balagah tu i'tiradiyah kah jumlah i'tiradiyah jaka urang bahari marti menyempalang sedikit ke lain. Ya Allah, nang sebujurnya annal mu'jizata tanzilu. Itu bahasanya kan. Ini menyempalang dulu mukjizat. Nang Allah mengulahakan. Nang arti mukjizat itu perkara menyalahi adat, turun ke kayah Rasul, ke kayah Nabi pada ketika mereka mengaku diri menjadi Rasul. Nah, apa gerang mukjizat tuh? Tanzilu, yaitu menempati min maulana jalla wa azza, daripada Allah subhanahu wa ta'ala, mansilata qawlihi jalla wa azza, akan tempat ucapan Nabi. Jadi mukjizat itu perbuatan Allah tapi menempati ucapan. Ucapan Allah apa? Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Nah, hamba unda itu bujur, baik mengaku jadi Rasul, baik menyampaikan hukum. Unda bujurakan ya Tuhan. Mana Tuhan bapendar ka itu? Yaitu perbuatannya. Perbuatannya. Mana perbuatannya? Ya nang dinamai mukjizat. Jelaslah. Falau jazal kidbu ala rusul la jazal kidbu alaihi ta'ala. Seandainya boleh Nabi itu berdusta, baik mengaku jadi Rasul atau menyampaikan hukum, niscaya berdusta juga Allah Ta'ala pada mendukung akan kebenaran mereka. Nah dalilnya tasdiqul kadhibi kidbun. Itu karena membujurakan orang nang berdusta sama dengan itu sudah ya Allah kaidahnya tah. Jadi mun Tuhan membujurakan Nabi nang berdusta berarti Allahnya berdusta juga. Sedangkan Allah berdusta hukumnya naninya wal kizbu 'alallahi ta'ala muhalun. Bermula berdusta atas Allah Ta'ala itu hukumnya adalah mustahil. Jelas? Jelas sejala. Jadi apa jar dalil anu Nabi bersifat sidik mukjizat? Kenapa jadi mukjizat? Karena menempati dukungan Allah. Allah mendukung kayak Pak, membujurakan lawan si hamba itu dengan mukjizat tadi. Nah, jadi dalil Nabi itu bujur mukjizat. Kenapa garang kisahnya kayak itu jar? Karena amunnya nang Nabi ini berdusta berarti Tuhan mendukung nih salah. Terdukung orang nang berdusta. Nah, kalau mendukung nang berdusta salah berarti Allah tuh salah. Nah, kalau Allah salah hukumnya Nah, kalau begitu Allah kada salah. Mun Allah kada salah berarti dukungan Allah bujur. Berarti mun Allah mendukung bujur berarti nang didukungnya bujur juga. Nah, mintuh anu pulalil pender mantik. Nah, ya lah kayak itu lah putar-putar stomare. Ya kan kayak itu dulu. Allah mendukung Nabi itu tanda bahwa Nabi itu bujur. Dukungan Allah tadi menunjukkan bahwa Nabi itu bujur. Jadi dalil Nabi bujur dukungan Allah. Apa gerang dukungan Allah itu? Yaitu mukjizat. Itu dukungan Allah.
Kenapa jadi mukjizat, jadi dalil? Karena Allah mendukung kepada Nabi. Kalau umpama Nabi itu berdusta, berarti Allah ini mendukung nang salah. Nah, kalau mendukung nang salah, berarti Allah nang salah. Nah, sedangkan Allah salah, hukumnya mustahil. Kayak itu kalau susunannya tah jaka putaran kata tah. Akhirnya napa? Maka mukjizat itu hasilnya membenarkan pengakuan seorang hamba terhadap dirinya mengaku jadi rasul. Nah, itu nang di zaman Sidin lah. Nang di zaman Sidin dalilnya mau di zaman kita ini khabar, yaitu beri ilmu lah, itu aja. Penyampaian dari guru bahwa mujizat begini ya kan. Karena wayah-wayah baca mujizat itu tetangis, karena wayah-wayah tertawa, macam-macam liku-liku mujizat sih kamu. Semenyaan itu adalah dukungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kepada wali ngarannya karamat ya kalau. Semenyaan sahabat Nabi kutub, semenyaan kada danang kada kutubnya, sampai bayi atau kakanakan pun kutub. Kenapa? Kada nang malabihi karamat paling besar selain ru'yatun nabi yaqadatan. Itu sampai kakanakan di zaman Nabi seorang wali. Kenapa? Karena punya karamat. Kenapa karamatnya? Melihat Nabi biko. Itu hebatnya bubuannya. Kita nenek datang di mana melihat Nabi, guring aja betilanjang. Anak pemimpin Nabi lah, ujar Nabi nyawa aja malaikat teh kon lah kasitu datangi ujar malaikat supen nulun apalagi unda aja Nabi pikir jadi guring turang bapak betutup ini maaf jung kak sampai ditimbai bini gatah model diulahnya mainan dal mainan tuh bang belogok nah mendapat imbay gatana masuk gimana bini dapat poin betul lanjang ditakuni kenapa jadi betul lanjang guring rumah ulun guru parak sungai beluang-luang papannya kada apa-apa pangmun ada ular masuk kada waninya mantap ulun dalil diada-ada. Kenapa jadi sampai betul lanjang ular takutan? Karena ini datunya ular. Minta belajar leh siapa dipatok ular disangakan kepala tuhbu disangakan ya kayak itu nah cuma nang sakitnya bus ya belakang dipatok ular kamana mengisang butuh handap paksa minjem butuh kawan paksa minjam jadi jenang kawan koler ndak aja jadi jisi kumla ndah kenapa ndah halus apa ndah tahuan nyawa kan nah ini nanggonol aja itu jarlah kisah tah bila dipatok ular disangakan ya kepalanya tuh disangakan itu nah berapa kali menggisang guru jadi gisang aja pokoknya kada ada syarat 3, 4, 5 kali gisang ya ada gampangan ikam wisanya nang pun kita bangkak parut bebinian nah bistalah wal kidbu Allah ta'ala muhalun. Kenapa? Lianna khabarahu ta'ala innama yakunu ala wufqi ilmi. Dalil bahwa Tuhan itu bepender selalu bujur. Kenapa? Karena Tuhan bila bahabar adalah habarnya itu sesuai lawan ilmunya. Bila sesuai lawan ilmu ngarannya kada luput gitu kala. Bila sesuai lawan ilmu ngarannya kada luput. Kenapa jadi sesuai lawan ilmu? Sudah kita kaji. Kudrat begawi cocok lawan iradat. Gitu kala. Iradat begawi cocok lawan berarti mukjizat tadi keluar daripada kudrat. Ya kah? Kudrat cocok lawan iradat. Iradat cocok lawan ilmu. Hasilnya mukjizat ini adalah terkait lawan ilmu. Kalau mukjizat ini terkait lawan ilmu berarti kada betah salah. Ya kah? Ya kah? Tuh kalau belajar sudah sifat 20 nih. Kudrat begawi, orang tuh jadi begawi karena ada kehendak. Orang tuh berkehendak karena tahu, minta kala. Nah, jadi nang digawi orang nih didasari oleh ilmu. Bila didasari oleh ilmu, Allah begawi ini berarti kada betah luput. Nah, minta. Jadi mukjizat nang diturunkannya ini jelas kada luput. Kenapa jadi kada luput? Li anna khabarahu ta'ala innama yakunu ala wifqi ilmihi. Koma
wal khabaru ala wufqil ilmi la yakunu illa sidqa. Nah ya Allah, bilanya khobar atas dasar ilmu berarti khobar itu pasti bujur, la yakunu illa sidqa, istisna berarti pasti bujur. Itulah ada istisna tah pasti bujur. Mun cocok aja ya kalau mun dasar atas dasar ilmu pasti bujur berita ta. Jadi fa khabarahu ta'ala la yakunu illa sidqa, fa khabaruhu ta'ala la yakunu illa sidqa, berarti khabar Allah Ta'ala itu pasti bujur. Nah jadi kayak ini aja dalil Nabi berkata benar, berkata tadi apa Nabi kata Nabi dua, pertama mengaku jadi Rasul, kedua menyampaikan hukum. Nah bujur Nabi tadi dalilnya mukjizat. Apa arti mukjizat? Dukungan dari Allah. Apa arti dukungan? Satu perbuatan yang didatangkan Allah menyalahi adat, yang itu didatangkan beimbai lawan mengaku jadi roh. Itu syaratnya mukjizat ya kalau makrunon bit tahaddi, itu tambahannya. Nah imbah itu dukungan tadi bujur daripada Allah. Kenapa jadi mukjizat itu bujur? Karena mustahil Nabi bersifat dusta. Kalau Nabi berdusta berarti dukungan Allah salah. Kalau Allah salah hukumnya mustahil. Nah berarti Allah itu kada salah, berarti Allah mendukung pun kada salah, berarti yang didukung pun bujur. Jadi mukjizat itu dalil menunjukkan Nabi itu bujur berkata, benar ucapan beliau itu. Nah kenapa jadi pulang mukjizat itu kada betah salah? Karena khabar Allah Ta'ala ini ala wifqil ilmi, cocok lawan ilmu. Mun cocok lawan ilmu pasti nang dipendar nih bujur. Ngaran dasar ilmu, bila nang dasarnya jahil nang dihabarakan pasti luput jahil. Nah jelas. Wa qauluna fi ta'rifil mu'jizati amrun ahsanu khabar qauluna. Wa qauluna mubtada ahsanu jadi khabar. Bermula ucapan kami pada mentakrifkan mukjizat, ma'artiakan mukjizat ada kata-katanya amrun. Nang tadi khariqun lil adat makrunun bit tahaddi tadi. Nang di atas tadi dibawa dengan amron itu ucapan ahsanu min qauli ba'dihim bi'lun. Lebih bagus kata-kata amron min qauli ba'dihim dari sekedar ucapan orang sebagian mentakrifakan mukjizat dengan apa arti mukjizat? Fi'lun khariqun lil adati makrunun bit tahaddi. Ada Habib membawa amron khariqun lil adat makrunun bit. Nah antara amron lawan khariqun mana ahsan? Ahsan amron. Yalah tabagus amron. Kenapa? Li'annal amra yatanawalul fi'la. Karena kalimat al-amra amron tadi itu memasukkan perbuatan. Amun perbuatan itu khusus, ada amron itu umum. Ya kalau perkara penderan perbuatan apa ngaran perkara, amun pe'lon perbuatan aja. Nah masya Allah. Misalnya kam fijaril ma'i mathalan min bainil asabi'i, seperti memancar apa mencurat leh itu banyu dari jeriji-jeriji Rasulullah ya kah. Banyu paling abdal itulah banyu paling abdal ialah banyu nang keluar dari jerijinya Rasulullah. Setelah itu baru jam-jam ya lah. Itu nang paling harat, banyu paling hebat ya banyu nang bakas keluar dari ini jeriji Nabi nang waktu itu perang lah sahabat kehausan. Nah betanai itu ngarannya mukjizat kada kegampangan. Nah adapun karamat ini ikam orang-orang wali mereka itu jarang bahkan kada mau menampaikan. Mereka lebih senang duduk di kehambaan ya demi membungul. Ada seorang nang wawalaan ini sedikit aja dapat kelebihan lalu menampaikan jaka taguh tuh no lalu aja sayat menyayat padahal kada karamat kada nyanga lain. Ada orang dewasanya ini pejak nih tuh dah nunang iya ada nih kada latoy yang lain juga panglah kakanakan lawan orang tua yang apa. Bahkan mereka senang kelebihan diri mereka kada ditampaikan.
Sampai dahulu sejarah seorang budak, seorang wali Allah Ta'ala, mereka ia tugasnya membantu seorang tuan, menyapu dan segala macam. Budak ngarannya, di tengah malam dia sujud kepada Allah setiap malam, berdoa kepada Allah, ya Allah bila pian tampayakan nah kelebihan nang pian nyulong lan ulun nih, cabut roh ulun. Ketika itu juga pada suatu malam si tuan ini curiga, pokoknya rajin manar orang nih, baikan manar, lalu dijingok kayak apa gerang gawiannya malam. Mbah dijingok balum lagi sampai ke gudangnya, diguringakan di gudang. Jauh dari gudang turun, kalau si tuannya dari rumah, mbah turun menuju gudang, memancar cahaya dari gudang sampai ke ufuk langit. Paraki, dari mana cahaya ini timbul? Ternyata dari awak si budak tadi yang sedang sujud kepada Allah. Lalu di ketika itu dia bilang, ya Allah, kalau pian tampayakan kelebihan ulun ini lawan makhluk pian, matii ulun wahini jua, ulun takutan tak akui apa yang ampun pian. Pas ketika itu meninggal dalam sujud. Ada kita. Nah, wali-wali sanga kenapa jadi menampaikan karamat? Karena musuh ahli sihir. Orang memaksa. Jika ada musuh nang hendak menghantam mengganggu sidin, kan menampaikan karamat bang. Bebuannya tuh santai aja. Cuma nangaran musuh nini harat sihirnya paksa, ngarannya hal golabah, dipaksa sudah situasi nang kada kawa kada. Ya kelak. Jadi Hajar Habib apa Lutfi kah Yahya tah ketua naba tarekat nih, man dakhala Jawi walam yazur Tuban faka'annama dakhala al-Madinah walam yazurin Nabi. Waktu haul diampel dah, siapa masuk Jawa Surabaya kada datang ke Tuban sama masuk Madinah kada beelang lawan Nabi. Karena ampun wilayah Surabaya Tuban, ya kah? Makhdum Ibrahim, ya kah? Napa? Tuban nih, Sunan Bonang gelar ya kala, Sunan Bonang, Makhdum Ibrahim. Jakarta siapa? Bepluar Batang kan orang Jakarta kada tahu di mapa. Man dakhala Jawi walam yazur Tuban faka'annama dakhala al-Madinah walam yazurin Nabi. Kita nih itu tadi pang kada tahu di aturan main ranjah berait lawasnya di Banjar kada suhajarah ke Basiri. Ayo lawasnya memutik merasakan nikmat yang ada di Banjar sini, baik buah ini dan itu ya kada suha beelang ke Habib nih. Jadi modelnya apa tuh ya, orang kampung menginap kada lapor RT. Nah minta aja pas kena bakal jadian lo ngalihai kada bakal TV cobi si KTP nyaman juga. Nah pemegang wilayah itu kan Allah nang ampun aturan kada ada juga nang batu tunjukkan kada ada, Allah nang menunjukkan. Kada kegampangan. Apa tugas mereka? Tugas mereka menyandangakan sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma dibagi oleh Allah Taala sandangan, ada mulai kutub, kena kutubnya ini, kutub ini, kena ini. Jadi dipecah sandangan tuh Rasulullah seronganan bahare. Gampangan nih kam. Tahannya Nabi itu menyandang segalanya. Menwali-wali bepecah, bepaleh. Ada nang pokoknya asyadun nasi balahan ya lah al-anbiya, itu dalilnya paling gonol dapat bala para nabi, para rasul. Nah paling gonol lagi Rasulullah, nomor 2 siapa? Nabi Ibrahim, nomor 3 Nabi Musa, nomor 4 Nabi Isa, nomor 5 Nabi Nuh. Ulul azmi nih ya lah. Ada kita nih kada ada sandangan bala, palingan balaki. Itu ngarannya wadam. Pian-pian nih balaki wadam ngarannya anggar, mbak anggar, teng ada kalau di sinilah nang mbak anggar lah. Dikurangi menyada dikurangi. Asal minta kucupakan kawan
wah ini minta kecopan kambing kata orang Jawa sedikit. Orang labih ya kalau nerajin duduk di pelataran kada sing selawaran betapi cuma sing selawaran kena mesam tersenyum di bawah ada kurungan kambing di mapa medai rajin duduk di hamil ya nang hamil tak kambingnya hamil minum banyu ajaib habis setelah ke situ gin dulu lah jam 8 jam 9 lewat sudah sejam kita kayak itu jam di kayak sekolahan juga. Iyalah tak ampun lah ntar itu dunia akhirat wallahu alam bissawab.